Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, perkenalkan nama saya Kyo. Saya Kenzi. Kembali lagi di channel kita. Apa Kenzi? Nesa. Cooking. Tadi dapat paket tapi nggak tahu apa sih punya apa ya kira-kira. Tunggu sebentar ya. Ini dia. Apa ya? Aku lihatkan. Mesin cuci. Ada pengawasan dan buat dan sampai kena ini ya. Kalau sampai kena itu berbahaya. Maaf ya. Alah, gini aja kau. Kamu salah. Oh iya, bukan. Kita harus